Iagmi kakabsat iti kablaaw iti nabara nga rabi itayo. Numakita min iti komensyo habi midweek when agsipud ta ti pinili tayo nga aldaw ket isu iti tinga iti lawas. Ket agyaman tayo agsipud ta ni Apo Dios ket inayaywanan na tayo. Binantayan na daytoy nga oras tapno kakadwa tayo. Kitagyaman tayo agsipud ta ti Diyos nga isu iti pagserserbian tayo. Isu na iti covenant God. Saan na kakabsat nga likudan iti anyaman nga inkarina. No dikit di adda iti pannakabalin na. He has the power tapno aramiden na iti inkarina. Kadaytoy nga panaginadal tayo iti dakkel panagbinosor. Nakita tayo kakabsat, dayjay apan nakabalin iti Diyos. Ket adda tayon iti lesson number 8. Sakbay tayo kakabsat nga buklen, dayjay inadal tayo kadayto nga lawas, ken adadalen tayo pelaeng. Adda tayo pelang titingay iti lawas. Kayat mi kakabsat nga, daytoy nga panagadal tayo, ket isumanen iti maysa nga tulong ang mangiturong kada tayo, ang makipaset, iti trabaho ni Apo Diyos, nang nangruna, into no Sabado, iti pan nakipaset tayo, ijay Sabbath school classes tayo. Dawatek kakabsat nga, agkararag tayo. Manakabalin namin nga Diyos, amami nga dakat sa dilangit. Dayawin mi, itinagan mo. Dayawin mi, O Diyos, iti panakabalin mo. Ket itid mi, iti panagyaman ken ka. Kadig iti nabuslon, apan nangipakitam tinaparabor ng ayat mo kada kami. Agyaman kami, Ama, kada iti leksyon nga ingkam inadal kada ito nga lawas. Noon niya itararamiden, iti anak mo itata. Tapno agtultuloy, dayjay panangipakita na, dayjay ayat na kada kami. Dawatin mi, nga iti santong espiritum, ti mangidalan kada kami. Itinagan niya po Mesos. Amen. Adda tayong kabsat iti lesson number 8. Iti paulo na, lawag manipod iti sanctuaryo, light from the sanctuary. Kadigiti naglabasen kakabsat ng leksyon tayo. Nakita tayo, dahil panangi turong iti author tayo ni Pastor, ni Elder Finley, dahil kakabsat nga dakkel apan nagbinosor. I appreciate so much dahil panangi Ted ni Mark Finley, dahil adal tayo. It is a very good proposition for teachers. Tayo teachers, amo nakakabsat, na one of the best way of teaching is comparison and contrast. Dito'y inadal tayo, manipod iti lesson 1, gana iti 7, it is a comparison and contrast. Umuna, lesson number 1, na iti gubat iti langit. Ni Miguel, kinalaban na ni Lucifer. Nangabak ni Miguel, kenti anghel na. Naabak ni Lucifer, kendagiti anghel na. Ni kadwa, the central issue, maipanggap iti ayat, ken kinaimbubukudan, love versus selfishness. Amutay manin kakabsat, nga dahi ayat, isuna ni Apo Jesus, God is love. Dahi na imbubukudan, selfishness, isuti rason, no apay nga ni Lucifer, ket nakastrek iti basol, ijay puso na. Lesson number 3, light in the darkness. Idin kangabsat nga, nasulisog ni Satanas, babaen iti ulag, dagiti imununa nga naganak tayo ni Adan ken ni Eva. Arig na daytoy lubong, it was enveloped with darkness. Nyumanyakit din kakabsat, ta saan anapukaw de jalawag.
Ni Apo Jesus isu tilawag, I am the light of the world. Mikapat, nakita tayo kabsat, nga digidjay nga anak ni Apo Diyos. Nga isuda digiti inayaban na nga sa Santos, iti Apokalipsis 14 versikulo 12. Here are the patience of the saints. Here are they that keep the commandments of God in the faith of Jesus. Anya iti inaramid digitoy nga inayaban ni Apo Diyos, nga isuda iti tumakder, tinakderanda iti kinapudno. Again, Jesus is the truth. I am the way, the truth, and the life. Ni Satanas, isu ti ama, dagiti amin nga ululbod. Iti lesson number 6, nakita tayo kakabsat, nga adda iti inted ni Apo Diyos nga duwa nga saksi. Anya digiti duwa nga saksi. Dagiti daan ken baro atulag nga buklen da daytoy na santuan a Biblia, the Old and the New Testament nga isu iti Bible. Dagitoy kakabsat ket kinayat ti kabusor nga saan kuma. Nya, haan kuma nga mapublish. Saan kuma nga maaramid. Ngem anya lakit din ni Apo Diyos isu ti nagbaliging. Lesson number 7, motivated by hope. Dagito yung anak ni Apo Diyos. Numampay no anya iti pan nakaparigat da amidst persecution. Adda itinamnamada. Dayjay nga namnama adda ken Kristo Jesus. Sirken tayo kabsat iti lesson number 8. Iti title na iti lesson number 8 kakabsat. Ket isu it is the light from the sanctuary. Lawag, manipod, iti sanktuaryo. Iti pasit ang mayulo ket masarakan iti Hebreo 8:1 ingana iti 2. Nay surat, basaen tayo. Ti kangrunaan nga rod, kadagiti bambanag nasasaun min, isu dagitoy. Adda maysa akangatuan apadi tayo. Nagtugaw iti maikanawan iti trono iti ari di langit. Maysa ministro iti altar ken iti napudno at tabernakulo. Nga binangon iti Apo saan nga iti tao. Iti bagbagan na daytoy author kakabsat iti Hebreo. Kadagiti kakabsat tayo nga digiti Hudyo, the Hebrews. Ket ipalagip na kadakwada kabsat. Nga adda iti sanctuaryo iti langit. You must understand nga digiti Israelitas, the Hebrews, wenno digiti Hudyo, ket iti center kakabsat iti panagbiagda. It revolves around the sanctuary. Ket kadaytoy nga tiyempo, naglipasen dagiti services ijay sanctuary. Tamalagip tayo kakabsat, nga idi nga natay ni Apo Jesus na ibartay ijay cross. Idi in bagana, it is finished. Dayjay kurtina ijay templo. Nga isu iti nang sina, iti holy place ken most holy place. Ket napigis manipod dyan nga to ingana ije baba. It was torn by an unseen hand. Ijay inbaganan. It is finished. Aminin nga aramidin nyo nga ceremonial law. Nalpasen, tadayjay nga kordero itilubong. The Lamb of God has been sacrificed. Tapno bayadan na dagiti basbasol, dagiti amin nga tattao. Nalpasen. Sadain baga kakabsat, nga daytoy nga sanktuaryo, adda iti maysa akangangatuan apadi tayo. The blessed hope is, nga ibagbaga daytoy pagleksyonan tayo. Adda ni Apo Jesus.
our high priest nga adda kakabsat iti sanctuaryo iti langit. No anya iti trabaho iti padi ijay sanctuaryo dito daga. Isu iti aramiden ni Apo Jesus iti sanctuaryo iti langit itata. He intercedes gapo kadagijay nga managbasol akas kanyam ken kanya. Anya kakabsat iti ibaga iti leksyon tayo. I will have to reiterate again, repeat it again. Nga da iti talo a questions kadagiti leksyon nga inadadal tayo. Da iti talo nga questions. Anya iti inaramid iti kabusor tapno lapdan na iti panagrangay iti iglesia. Mikadwa sa lutsod. Anyamet iti inaramid iti Diyos tapno ispasigurado na iti panagbalig iti iglesia. Ket ti maudi mikatlo nga sa lutsod. Anya iti advantage tayo. Kadaytoy nga leksyon nga inadadal tayo. Iti maysa nga gundaway, as I am also telling you, we are giving outlines for the lesson. Iti may isang ikakakabsat, iso na Brother Lester nga Rumbawa. Isu iti uso sa renmi ijay Carino Church na tubulong iti Sabbath School lesson. Iso na facilitator. Idinted ko di outline. Kuna na pastor, kuna na. These are the same questions hindi na panalawas. And I have to explain to Lester. Kit i-explain ko met kada kayo hapsan. Ang paingos-usaret tayo dito italo nga question. Because we are in a great controversy. There are two warring factions. Dua. Ni Apo Diyos kini Satanas. Kit iti battlefield haan laangan nga tilubong kakabsat. No di iti sentro iti battlefield ket iti tao sika ket iti siya. Ken da tayo nga mamati binukol tayo deje iglesia ni Apo Dios. Isungat ti kunana ni Pedro ni Satanas nga ti kabusor ni Apo Dios. Arig na may sangalyon nga ngumer-nger. Sino papanan na? Ti papanan na degijay anapili akamkameng iti iglesia ni Apo Dios. They are called out. Isu nga, agtultuloy kakabsat, dahito talo nga salutsod, anya iti inararamid, wino aramiden, ti kabusor, tapno iti iglesia, the called out, sikaken iti siya, ket saan tayo nga maaramid iti trabaho tayo. And then Lester said, now I understand, Pastor. Ituloy tayo nga ron. Anya, iti naramid iti kabusor, tapnulapdan na iti panagrangay iti iglesia. Basahin tayo kakabsat, iti maysa nga pagalasinan nga inted ni Apo Jesus kadayjay yaay na iti may kadwa. Iti Matthew 24 verses 21 to 24 day surat ket basahin tayo. Tadanto kadagdakkel arigat nga nanipod idi po nga na iti lubong aging gaita awan pay kasta anapasamak ket awan to meten iti umay oray kaano. Ket no dagitang aldaw santo kuma ama ipababa. Awan kuma iti lasag ama isalakan ngem gapu kadagiti napili. Dagitang aldaw mapababa danto. I like daging bagana na po Diyos. Dagitoy nga rigrigat numampay ited ti kabusor. God will shorten the days. Tapno daging nga panagrigrigat dagiti tattao ket saan daunay nga marigatan. Ni Apo Diyos iso ti ayat. Ituloy ti nga basahan kakapsan. Iti kasta, no sa sino man na tao, agsaunto kada kayo, adtoy ni Kristo,
When adda ditoy di kayto patyen. Tatumakder dagiti saan apudno a Kristo. Ket dagiti saan apudno a mamadto. Ket mangipad kita nanto kadagiti dadakkel a pagilasinan na datdatlag tapno mangyasya sida kuma no mabalin uray pay dagiti napili. Sino target kakabsat ti kabusor? Kunana ni Apo Jesus, numabalin, isyasida, iyadayuda, uray pay, dagiti napili. Sino? Dagijay saan apudno a Kristo. Dito itararamid din ti kabusor. Hangkay agsidaaw, ta sa anak agsidaaw, nga nakadado kakabsat ni gitay umay, kit ibagada, nga isuda di gitay pudno nga Kristo. Son of God. Kit amo tayo kakabsat, we don't need to expound here, iti pa nag-iinadal tayo, no sino di gito? Dating kabil na nga the Son of God. Dating kabil na nga pagarian na. Dating kabil na nga isu kakabsat iti akin kontrol iti lubong. Tainted ti Diyos ken kuana. Ngayon niya lakit din. Daytoy nga ibaga na nga isu na iti Son of God. Itataag lemlemang. Daytoy kakabsat ti aramiden iti kabusor. Ket iti ibaga na agalilaw to, alilawen nanto, uray pay dagiti napili. Tapno into no maalilaw ka, tapno into no maalilaw na. Dayjay nga inted ni Apo Diyos nga trabahuin iti iglesia. Among kakabsat no, adda dayjay kuna umayin dayjay panagdua-dua kanyak ken kanyang. When we are no longer sure of whom to believe. Adda pay commitment mo nga makipagtrabaho. Adda dayjay panagkungkunatay nga Ilocano tungpal bilin. Amangan laeng nga adda digiti agtrab-trabaho. Gapu iti tungpal bilin. Nagrigat no awan dayjay commitment. Nagrigat no awan dayjay passion. I'll give you an example. Dayjay kaskasabang inaramid mi, dayti may isang layman. Di panawin mi kakabsat, this layman was one of the top iti soul-winning layman. Unfortunately, ada napasamak iti chapter iti panagbiag na. Naikat akas layman, kahit adalatatan ng agpagnapag na, hindi nakita kung na kanya di lang mabalin nakadwain da kami. Tapno mga ramid tayo iti kaskasaba dito nga baryo. Agyaman akta, huwag pastor ko na naman. Gaputa kadwami, kung kanya nakapsat ko na kanya na, di lang mabalin nga sika iti speaker. Nagwin may. Inrugi na, iti second night, agawid kami, kakadwa kami. Pastor, di lang mabalin nga dumagas kayo pa dito'y balay ko na. Kahit nasapa pa'y met itirabi, so, di magas kami. Apaman nga di magas kami, kat ko na, Pastor, ibagakken ka ko na. Dahito yan, iti mauding rabi, panagtakder ko kadeta nga kursay. Kuna kanya brother ko na, dengdengir iti panagasabam, naglawag ko na. Anya iti rason, no apay nga saan mo nga ituloy, iti panagsaum ka daytoy nga crusade tayo. Listen to what he said. When pastor ko na amok iti bagak, but there is no fire.
Mismo nga isuna was convicted na dayjay apan nagsauna. Saan nga agsasao ti Santong Espiritu kenkwana? There is no fire. Kasta iti aramiden iti kabusor. Nalapdan na kakabsat iti panagrangay iti iglesia. Ngumanyamit iti aramiden ni Apo Diyos. Tapno daytoy nga iglesia ket maipasigurado iti panagbalay na. Sublian tayo kakabsat, dayjay sanctuary. No ang pahinga daytoy sanctuary ket importante launay nga manglaped iti isisirek iti ulbod nga Kristo. Iti background daytoy a sanctuary kakabsat, ket masarakan ijay Exodus 25 verses 8, 9, sa tayo tumapan iti verse 40. Na surat, ket basaen tayo. Ket iaramidan nakuma iti maysa a sanctuaryo, tapno agna edak iti nagbabaetanda. Build me a sanctuary that I may dwell among them. Amo tayo kakabsat. The Israelites were encamped in the wilderness. Iti pagyamanak daytoy a Diyos, kayat na iti makiadda kadagiti anak na. A loving father would always love to be with his children. Nga magsipod ta iti Diyos, ket saan ang makita iti tao ang nagbasol. Lagipin nyo kapsat, idi nga napan ni Moses, iji bantay, Exodus 20, idintid ni Apo Diyos kenkwana, iji sangapulong abilin. There was one request ni Moses. Kunana ni Moses, Apo, di la mabalin, nga ipakitam kanyak tarupam. Iti sungbat iti Diyos. Moses kayat kuman, ngam sana nga mabalin. Tanu makita na, matay kanto adi bumurong. So God made a way. Nga tapno dagi presensya na ket makita dagiti anak na. Iti inbaga na, yaramidan na kuma iti maysa nga sanctuaryo. Ti rason, tapno agna edak iti nagbabatanda. Kas mayanurot ka digiti amin nga inpakita ken ka, ti pagwadan ti tabernakulo, ken iti pagwadan dagiti amin nga alikamen na, kasta iti aramiden nyo. Ket kitaem, tano aramiden ida, kas iti pakatuladan da, maiparangarang ken ka ijabantay. Ni Moses kinatungtong ni Apo Diyos. Ni Moses nakita na dayjay at tabernakulo nga inpakita ni Apo Diyos. Ket kunana ni Apo Diyos ken kuana tuladem. Dayjay panangaramid mo iti sanctuaryo kas dayjay inpakita ken ka ijabantay. Amin nga alikamen. Aramidem akas ti inpakita. Amo yung kabsat no dayjay panagpatakder iti building. Kasi mga digan, if you go to legal processes, agparamid ka ti plano. Dayjay nga plano, napirmaan ti engineer, napirmaan iti electrical engineer, napirmaan ti awing plumbing una mo. Apang kanto ijay munisipyo. Idi napan nga duwa nga tawen ti naglabas, nagawid ni Manong David ken ni Loli. Ket inayabandak ke kunana eli kuna agpatader tayo ti balay. Wen manong kuna. Dayjay ti architect ke kunana datoy dayjay plano. Wen manong kuna.
sika iti makammo. Wen manong. So, hindi gapo tawagin ko dahil siya plano na panak kakabsat iti season. Tibalay damanong David ket na ipata der ijartatso. The engineering office iti season ket idi kinita da pastor ko na da kasapulan mi iti daytoy title iti daga ket ma-certify ijay linggayen. So napang kami ijay linggayen, ijay register of deed, idi na certify nga blue seal ijay daga nga nagan nga kukuha ni Manong David. Nagsubli ak kakabsat ijay season. Awit-awit ko ijay titulo. Kinita ijay engineer ket inawat na. Pinirmaan na, ket daytoy pastor ti bayadam. Next proseso pastor pang kay jay fire department. Pana jay fire department, kinita da jay electrical planning na. Kinita da. Ta electrical engineer mo dyan ang aramid, pinirmaan da. Pastor daytoy ti requirement kung nadamanan. Ke sir, Day binayadak, dating kabil na pa yung requirement. I must have to comply with the requirement. Idi nagsubli ako ijay ayan iti municipal engineer. Nangitid kakabsat iti may isang tarpaulin about the size of 2 by 3. 2 feet by 3 feet. Na ikabil jayan, building permit, the number na signed by the municipal engineer. Tinaramid ko, in kabil ko dayjay building permit, ijay pader, iti lote, damanong iso pagpataderak. So that everyone who will see, da dayjay raramiden nga proyekto di unag ti solar, get approved. Okay. Hanap mga engineer kakabsat. Nga magyaman nagtada dayjay architect nga, kikitaak na jay plano, no kasanong maramid, aramid na. We must go to the plan. Tada digiti dadu makakapsat, handang surutin na jay plano. Kit inton, anya ti problema. No saan mo asurutin, no dahito kumanda jay plano. Takil nga, dahito kumanda jay plano. Inton no nalpas mo dahil nga building nga araramidem. What you need is an occupancy permit. Nga itid DJ engineering office nga nangalam di permit. Umay da nga kitain DJ balay, the building nga pinatader mo. Was it according to the plan nga in-submit mo? If you made an alternation, binaliwam DJ plano. Sarudsudin kanyam engineer, apay nga binaliwam. You will have a lot of explanation. Taapay, ada di plano, surutem di plano. Mawatan tayo. Ni Apo Diyos inpakita na di aktual nga tabernakulo iji langit. Ket iti inbagana ken ni Moses, aramidem akas ti inpakitak ken ka. Dagiti pagwadan iti tabernakulo, pagwadan dagiti amin nga alikamen, the pieces of furnitures. Kas ti inaramid mo. Sirken tayo, dayjay tabernakulo. At dayjay ko na tayo nga outer court. Iji outer court, adda kakabsat dayjay altar of burnt offering. Adda jay met dayjay laver. May isang dayjay lakasa, table, adda iti pagikabilan tadanom. Apay, tapno dayjay padi, ugasan na, iti ima na, sakbay asumbrek, ijay uneg iti sanktuaryo. No sumbrek kay sanktuaryo, adda jay kakabsat iti 7 candlesticks kanawan,
adajay iti table of shewbread. Adajay ayan iti kurtina, the altar of incense. Deja unag iti tabernakulo, it is divided into two compartments. Nasantuan a lugar, the holy place, kundi deja kasasantuan a lugar, the most holy place. Tapno maisina deja kasasantuan nga lugar, at dati kurtina na. Iji unag iti most holy place. At dajay deja ark of the covenant. Lakasa iti tulag. Ije unag iti lakasa iti tulag. Anya ti adajay. Diya sa ngapulo abilin ni Apo Diyos. Remember this. Kunana ni Apo Diyos, tapno agnaedak kadakwada. Dagitoy am amin nga alikaman, the pieces of furniture, ipakita na deje ayat ni Apo Diyos kadagiti Israelitas. Isu nga ilawlawag ni Pablo kadagiti taga-Hebreo nga kunana adda iti maysa ang kangangatuan apadi tayo. Saanen nga ni Aaron no dikit di ni Apo Jesus. Nga deje trabaho iti kangangatuan apadi iti earthly sanctuary, isu ti aramiden deje kangangatuan apadi tayo nga ni Apo Jesus iti heavenly sanctuary. Pattern, deje nga aramiden ni Apo Jesus tinulag dagiti nangato apadi iti sanctuary. Anya iti inararamid dagiti papadi nang nangruna ni Aaron ije earthly sanctuary ije wilderness. Umuna, no adda ko maiti nagbasol. Dayjay ang nagbasol, wenno dayjay ang nagbasol, awit-awit na iti maysa adaton a sacrifice. Apan kakabsat ije padi. Kasapulan na ti padi. Makita tayo no apay akasapulan na. Dayjay man nagbasol, ipatay na dayjay ima na, ije rabaw ti ulo dayjay nga animal, alam, kordero. Idin nga na ibagana dayjay nga basol na by faith na i-transfer dayjay nga basol na kadayjay nga karnero. Gapu iti basol ket itid na iti ipapatay. By faith, daytoy nga kordero ket matay. Apay amatay. Da dayjay abasol, dayjay anagbasol was transferred to him. Ayan na dayjay basol. Adda ijay kordero. Sino iti naisalakan? Dayjay ang managbasol. Sino itinatay? Dayjay nga inosente a kordero. The priest, tayaan na dayjay dara. Alain na dayjay dara, sumrek kakabsat, ijay sanktuaryo. Apay nga sumrek? When ata dayjay nagbasol, hanga makastrek. Isulat ti kunana ni Pablo, kunana, adda itinangato apadi tayo nga agministro. May sa administro ti altar. Manip iti pudno at tabernakulo. Anyang altar? Ijay. Ayan tinakatayan. Dejay akortero. I-ministers. Anya itaramidin din yung apadi. Tugot na dayjay dara di kordero anatay asuno dayjay managbasol. Sana apan kakabsat he sprinkles no daytoy ko mabakrang ti kortina, he sprinkles the blood. Sino iti naisalbar? Who is saved? Dayjay managbasol. Sino natay? Di inosente kordero.
No, see, nakita yung representation ka sa Jesus, the Lamb of God, an innocent man, saan ang nagbasol? Innala na iti lugar iti managbasol. Natay, tapno di managbasol ket agbyag. Nusumrek, da makita na di jay, yapadi. Adajil silaw, 7 candlestick. Kunana ni Apo Jesus, I am the light of the world. Dahil nga silaw, represented Christ. Isungat ikunanan ni Apo Jesus, patakdaran na, iramidan na, iti may isang sanktuaryong, tapno ag naedak katakwadam. Amin nga digidjay nga alikaman, give a representation kini Apo Diyos nga maawatan dagiti Israelitas. Idjay bangir adajay the table of shewbread, unleavened bread. Sino titinapay tibiyag? Kunana ni Apo Jesus, I am the bread of life. Ijay adajay altar of incense. The incense is isu dajay mangi ipangato dajay nabanglu asayamusom dagiti karkararag dagiti managbasol nang nangruna dajay kararag iti panakapakawan kadigdi basbasol da nga awit dajay nga padi nga adda iti dara. So when the priest sprinkled the blood, the incense is burning, the smell agpangato. Ibagbaga na Apo awatem daytoy sakripisyo. Kunana ni Ellen White, Jesus is the smell of the incense. Nga digiti karkararag tayo, isuna amang ibabait, tad dinggen ti Ama. Kastoy iti sanktuaryo kakabsat. Ket inpakita ni Apo Diyos, no anya iti araramidin na, nga ibabait dagiti anak na, iti Daniel 7, versikulo 9 kan 10, na isurat ket basaen tayo. Binuybuyak agingga itim na isaad dagiti trono, ket ti dati alakay nagtugaw. Iti kawas na napudaw akas la 9, ti buok na tuulo na kas digiti na dolos adut-dut ti karnero. Ti trono na sumsumgad nga gilgil ayab, ket dagiti pilpilid da apoy adumardarang. Maysa nga umapapoy nga agos ti timpuar, iti rimuar iti sangwana na, rinibo-ribo dagiti agserbiken kuana, ken nga sakla, iti nagtakder, iti saklang na, iti pangukom na ikadengket dagiti liblibro na lukatanda. The judgment is open, and the books were read. Nudado makakapsat when we talk about the judgment. Umay deje panagbuteng, umay deje panagamak. Ada libro. Kanayon tayo nga kantaan, is my name written there. In the book, white and fair. Deje libro ti biyag, isu iti nakaisuratan, dagiti nagnagan, digijay nga, una na ito ikat, laksa-laksa. Thousands upon thousands, sa mga mabilang nga sa santos. Dedagan dadajay. Ket intuno malukatan, dagijay nga liblibro, gapu iti pan nakaukom. Kapsat ko, dati panagbuteng mo? Ada panagbuteng ko? Awan kuma, ulitek, awan kuma iti panagamak tayo. Taapay, sublin tayo dahiin bagana ni Pablo. Adda iti maysa akangatuan apadi tayo. Anya trabaho na,
May sa ministro ti altar, itinapudno tabernakulo, binangon ti Apo saan nga iti tao, nga isuna iti mangibabaet kada tayo. When the judgment is opened, and the books are also opened, when your name will be read, when my name will be read, the good news is, adda iti inaramid ni Apo Diyos, tapno sika, kenti siya, kenti iglesia agbalegi. Nga saan nga mabalin nga abaken kakabsat iti kabusor, saan na nga mabalin adupraken, dayjay kinapudno nga ni Apo Jesus isu iti nangato apadi tayo, nga mangibaet ken ka, mangibaet kanya. Isu nga kitain tayo, adda iti lawag nga aggapu ijay sanctuary. May this lesson give you light of hope, nga uray mampay no anya ti aramiden iti kabuso. Gapot adda iti sanctuaryo iti langit. Nga inpakita ni Apo Diyos ken ni Moses, aramidem akas da inpakita ken ka. We have a priest, the high priest nga ni Apo Jesus. Ket anyan kakabsat anya. Kunana ni Ellen White in the Great Controversy, page 428. When the work of investigation shall be ended, when the cases of those of all ages who profess to be followers of Christ have been examined and decided, then, and not till then, probation will close and the door of mercy will be shut. Thus, in one short sentence, they that were ready went with him into the marriage, and the door was shut. We are carried down through the Savior's final ministration to the time when the great work of men's salvation shall be accomplished. Anya, naglawag kakabsat, nga sika, nga simurot kini Apo. So here is the great controversy. Pinilim nga adda ka kini Apo Jesus. Your name, ta pinilikmit ni Apo Jesus, my name is written. Awan ti pagbuungan tayo. Awan pagamakan tayo. Tapay ni Apo Jesus iti adda kada tayo. Now, what is your advantage? Kuna nakabsat iti Hebreo 1:8 versikulo 1 ingana ti 6. Basaan tayo. Ti kangrunaan nga rod kadagiti bambanag asawen mi isu daytoy. Adda maysa nga katon apadi tayo itong agtugaw ti kang agpudno pud di langit. Dito ti memory verse tayo. May sa ministro ti altar pudno at tabernakulo nga binangon iti Apo saan iti tao. Tatunggal kang atuan na padi natudingan tapno idaton na nga pada-pada digiti sagot nga daton gapu iti masapol dagitoy nga addamet idaton da. Ngem no adda kuma tirabaw iti daga saan kuma apadi uray kaano idinto nga da dagiti nang idaton kadagiti sagsagot kas mayan nurot itilinteg. Isudang agserbi akas pakakitaan ken aniniwan dagiti bambanag ana ilangitan. Kas met ken ni Moses binalakadan ti Dios idi irugina abangunen iti tabernakulo. Ta kunana ken kuana kitaem taaramidem kuma dagiti suami na bambanag kas pagwadan iti naipakita ken ka iti bantay. Ngem ita isunagun udna iti maysa panagay wan anasaysaya at
akasmet iti pangibabat iti may sa atulag anasaysayaat, abangunen kadagiti nay saysayaat akari. We are living in a better nasaysayaat, better nga panangaywan. We are living in a better nga covenant tulag. We are living in a better karkari promise. Apay a better? Nasiat digiti naramid ni Moses, ni Aaron, dagiti padi nga si maruno kanyada, ijay sa bernakulo ken ijay templo. They're good. Tapay inted ni Apo Diyos. But the author of Hebrews said, adda kada tayo iti nasaysayaat. Actually, agsipod kadua lang ti compare nasaysayaat. Ngem no alaan tayo isu kasasayatan ko natay ko. Dejay nasaysayaat apagwadan. Example ni Apo Esos. Nasaysayaat atulag. Nakitulag ni Apo Esos. Nasaysayaat akari. Tinagkari ni Apo Esos. Anya advantage sa'yo? Adda dejay nasaysayaat. We have a better covenant. We have a better promise. We have a better nga ways of salvation. Gapu kini Apo Esos. Kit gapu tadayjay kakabsat, iti adda kada tayo. In surat manan ni Paul, iti Hebreo 4:14 ingana 16. Idin tumarod na addan tayo ti dakkel akangatuan apadi. Limabas kaditi lang langit ni Jesus nga anak iti Dios. Salimot-mutan tay kuma asititive ker iti pamatayo. Anya ti kunana? Salimot-mutan tay kuma asititive ker iti pamati tayo. Taawan kada tayo ti maysa kangatuan apadi, adi mangrikna kadagiti kinalapit tayo. No di iti maysa na sulisog iti suamin, kas kada tayo, ngem saan ang nagbasol. Umadanitay nga rod as itatalged iti truno iti parabor. Awaten tayo ti asi ken maragsakan tayo iti makasarak tayo ti parabor at tumulong kada tayo iti aldaw iti panakasapo. This is my advantage. This is your advantage. Saan na ka nga abaken iti kabusor? Tada dayjay aput-putam nga pamati. Si papamati ka ken Kristo Jesus nga nangabak. Si papamati ka ket intuno umasideg ka iti trono ng napnuan iti parabor. Masarakan tayo iti pannakaisalakan. Here are the two warring factions. Ni Apo Jesus, ti kangatuan apadi tayo. Intuno umasideg tayo. He will embrace you with His loving arm. Kitkitaan na kadya kapuso. Naabak manen, dadya kapuso. Anya iti maibagak kada ito leksyon tayo. Dayawak ni Apo Diyos. Agyamanak ni Apo Diyos. Adda iti lawag nga nakita tayo nga naggapoy di sanktuaryo iti langit. Saan ka ngagbuteng, kabsat ko? Sa anak ngagbuteng, saan tayo nga agamak? Adan ni Apo Jesus, diyan nangabak, He is the winner nga mangibabaet kada tayo. Kararag tayo, kabsat. Agyaman kami launay, Ama. Tayin pakitam kada kami tilawag nga naggapuy sa sanktuaryo di talangit. Dayjay nga modelo, ngayon pakitam ni Moses iti bantay. Nga isu iti nagtuladan akas inbilin mo ni Moses. Dayjay inaramid na
at tabernakulo ijelit ang tapno sika o Diyos nakipagnaed kadigit anak mo. Katitata makita mi met nga ita langit at da iti tabernakulo o Diyos. Inpakitam kada kami may sa alawag nga ni Apo may Jesus isu iti na nga nga padimi nga mangibabait kada kami. Umasidig kami nga awan ti panagamak. Ited mo kada kami dahi parabor ama. Agyaman kami. Dawatik nga bendisyonam dagiti kakabsat nga kadwami nga nagadal. Dawatik nga bendisyonam dagiti Sabbath school teachers nga isudan to ti mang facilitate o Diyos ti panaginadal. Bendisyonan na kay mamamin. Itinagan ni Apo Mesos dinawat mi digitoy. Amen. Kinamen. Ni Apo Diyos na ayat launay. Agyaman na kakabsat. God is love. Ayaten na ka na Apo Diyos. Ay ayaten da kayo met. Gana numay nga lawas manen. Ni Apo Diyos ti makiada kada kayo. Imbag nga rabi tayo maamin kakabsat.